Бүлүү улууһугар сонун тэрээһин ыытылынна. Бу күннэргэ хаама илик кырачааннарга анаммыт ураты күрэхтэһии ыытылынна. Манна биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт сырытта. Оскуола иннинээҕи саастаах оҕолорго оҕо уһуйаана тиийбэтэ билигин кистэл буолбатах. Маныха быйыл урбаан сыла биллэриллэн, Бүлүү куоратыгар эдэр урбаанньыт Айталина Шарапова чааһынай оҕону көрөр-истэр киин тэрийэн үлэтин быйылгаттан саҕалаан, үгүс оҕо уһуйааныгар миэстэҕэ тиксибэтэх төрөппүккэ көмө буолла. Биһи буоллаҕына бу үһүс мероприятиебыт за лето. Биһи центрбыт бастакыбыт буоллаҕына туохха буолбута парк культуры и отдыха встреча лета. Иккиспит ата бэйэбитигэр ыһыахтаабыппыт эмиэ десант ыһыаҕын оҥорон. Ол буоллаҕына скорее всего заключительный буолуо. Кыттааччылар тёрдун оҕо заявка биэрбитэ, онтон чуть аҕыйаатылар, конечно. Мин бэйэм үс оҕо ийэтэбин, ол иһин былаана оҕолорбун эмиэ чолоохо иитэбин уонна оттон спорду эмиэ сэҥээрэбит. Улахан уолум тустуук, кыра орто кыыһым сүүрүк. Ол иһин бу кыра оҕолорго бэйэбит бэйэм десааттааҕым быһыытынан кыра оҕолорго эмиэ маннык тэрээһин баар олор үчүгэй буолуо диэн санаабыппыт, ол иһин тэрийдибит. Эдэр урбаанньыт аҥардас оҕо эрэ көрүүннэн дьарыктаммакка араас тэрээһиннэри ыытар. Ол курдук бу күннэргэ «Забег в ползунках» диэн саҥа сонун тэрээһини ыытта. Кырачаан оҕолордоох төрөппүттэр маннык тэрээһиннэр ыытыллалларыттан үөрэ кэпсииллэр. Биһиги бу маннык тэрээһиҥҥэ бастааппыттан олус тенүөрэбит уонна инникитин маннык үчүгэй ба тэрээһиннэр оҕолорго анаан тэрээһиннэр буола турдуннар. Көхтөөхтүк кыттыбыттаргар махталбын тиэрдэбин. Ити курдук быйыл урбаан сыла биллэриллэн төһө да кризис дьайар диэбиттэрин үрдүнэн аччыгый бизнеһинэн эдэр дьон дьарыктанара элбээтэр элбээн иһэр. Анна Васильева, Николай Солдатов, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа.